Uasin Gishu ole kakomong'e Wilson Chepsilonge, ako ne ine ko nebo ng'echeret en kibagengeit noton nebo kabatik nebo Leseru Tebeson Farmers Society, ako ng'ong kole miten ole ng'oi sobenyin en kamwa kole miten biik anum cheisubot ine amaingen kole ng'o. Kabit niton betusiek tuten kotab korutochi minister nebo Defence Aden Duale komasta noton nebo Uasin Gishu kosubkei ak terchinet nebo imbaret en kibagengeit noton ak kibagengeit noton nebo asikarik chebo luget chebo KDF ole kiyomis minister Aden Duale kole kibendi keisto terchinonoton ak kepchechi biikab boror mbaranoton ak kikochi title deeds en arawek 4 chemite tai. Kinyoru sirindenyon kobun county nebo Uasin Gishu, Henry Bitok. Kong'ololjin sirikab logoiwek eng ketesietab police nebo Central, komwa Chepsilonge kole eng nguno koywechin kole mitei ole ng'oi sobenyi kosubkei ak ng'alalanotok bo Duale, kiit ne kayai koloboti ketesietab police asikobit kosir logoiyo. So recently some cars have been following me. People I don't know. And wanifuate. Mosoriot hapo nitafika Sirimbi siku moja nikiona hao. Mwoe boiyot Chepsilonge kole kial mbaranotok ite ekaisiek 3,500 nemitei Malitisa kibagengeitab kabatik nebo Leseru Tebeson Farmers Society. Kobate kosubkei ak Duale komwoe kole bo KDF mbaret ak boisie Chepsilonge baronok chebo lembech kotinygei ak namunetab mbaranotok. The land comprises of 3,500 acres. LR number 27206/3/4 again. All documents are official, legal, and in Environmental and Land Court, it was cleared that the titles were acquired according to law. Kosubkei ak afisayat neborchingei imandab kipkosobe eng county nebo Uasin Gishu Kimutai Kirui ko kachupto ng'alaletab Aden Duale eng mwaet kole ng'alalanotok ko kabeiset ak ireu notok bunyondit eng kwenutab biikab boror ak kibagengeitab jeshi notok KDF ole kamach ine kibagengeit netinyegei ak katuyet ak kachomyet eng biikab boror notok National Cohesion and Integration Commission, NCIC, kochutyi ng'alechotok. Umesikia kwamba kuna kijana yake siku moja amekidnapiwa na hiyo story ikalala. Friday kuna watu wamemfuata yeye from Eldoret mpaka kwake. Whenever ako kwa hoteli anapata watu wanakuja wanakaakaa, hawazungumzi na yeye, lakini wamekaa tu chini. Saturday it happened the same thing. And we really want to condemn CS wa Defense, Mr. Aden Duale. You are a high profile government officer. And you cannot commit wanajeshi to a civilian kama huyu retired teacher. In public unasema wanajeshi umewacommand waanze kufuatafuata mzee. Jeshi are supposed kuchunga nchi, si kuja kuingilia raia, mambo ya external enemies. So that was actually unacceptable and reckless from Duale. Number two ni incitement. Duale akisema kwamba anaambia wakiona mama, wakiona huyu mzee wamchape. That is actually criminal in nature. Kenya saa hizi imepitwa na matamshi kama haya. So we are really, really calling upon the NCIC waangalie matamshi ya the CS Aden Duale. Eng wikit nekosirtoi ko kikamwa minister nebo Defence Aden Duale kole mbaranotok kimoitos ko bo kibagengeitab ripset eng emoni KDF, ama bo kibagengeit nebo Leseru Tebeson Farmers Society kou ole mwoitoi nebo ng'echeret eng kibagengeit notok Wilson Chepsilonge. The criminal justice system must take into consideration the public interest of the thousands of people who are here, but not few brokers and cartels somewhere. Kong'etegei taonitab Eldoret eng county nebo Uasin Gishu, logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainenyu ko Henry Bitok. Keistoegei logoiwek choton bunu county nebo